Aziya kurbanir masailor mutallek 3 lomboror boyan. Uggwá manúic zibar uore kurbani wajib no, foroz no, olekin íbar maar uore bout 2, 4, 5 bosór, 10 bosór age dóra foroz óiye. Olekin maattu yíanor elóm no accíl. Maattu kurbani foroz óiye de yíanor elóm no tákanor dara maaye ki no goré, kurbani 5, 6 bosór, 10 bosór ada no goré. Ehón ehón zanit faijjé de maattu zeddúr mal asé, eddúr mal táile kurbani wajib óiye de yían. Ótfene hotá. E surotor modde kurbanir mutallek ki gorá zait fare? Ki zai, manúic íbaye nizor torfóttu kurbani goríbou, naki maar torfóttu goríbou? Hondhíkka goríbou? الجواب حامدا ومصليا, e sualor juab óilde, hóde manúic zibá niki hoór íbattú zodi kurbani wajib óiye de óile, híbar kurbani íbaye nize goríbou. Kurbani yíanoré cúri di no faribó, hámaká gorá foribó. Dusára hotá óilde, maaye ze kurbani wajib ónor baade yó kurbani wajib óiye de yían zani no zanonor dara 10, 5 bosór kurbani ada no goré, híin beggílinor kimot sódka goronnán wajib. 2, 4, 5 bosór, 10 bosór ziín giyé gói híinor modde, híinor zagar modde kurbanir thiañ ki gorí fela foribó, sódka gorí fela foribó. Masala ziyán boyan di, masala yíanoré Durre Mukhtar, jild lombor 9, sofá nombor 457 modde leikké. Al Bahrur Raik, jild lombor 8, sofá nombor 173 modde leikké. Majmuul Anhar, jild lombor 4, sofá nombor 167 modde leikké. Fotowai Mahmudiya, jild lombor 26, sofá nombor 240 modde masala yíanoré boyan goijjé. 2 lombor ekkán masala óilde, uggwá manúic háram malor malek boinné. Dóro mesal, ehón honókkor góttun sur goríyoré thiañ hodún bicí goríyoré thiañ híinor malek ói giyé gói. Yáto yaba daba códori goríyoré bicí thiañr malek ói giyé gói. Hétolla thiañ gín óilde háram thiañ. Háram thiañ bicí gorí zomme de óile kurbani wajib óiye de. Hédun háram thiañ asé de óile ki kurbani wajib óibo naki no óibo? الجواب حامدا ومصليا, yíanor juab óilde, háram mal ziín niki asé, híinor uore kurbani wajib no óibo. Kurbani wajib óiye de hálal malor uore. Háram malor uore kurbani ki no? Wajib no. Allaré razi goríbolla kurbani gorá foredde, te Allaré razi goríbolla kurbani goríba de híin hálal jinis ówa no foribó né? Hálal hamani ówa no foribó né? Háram thiañ loiyóre kurbani goillé Allah razi óibo né? Ar zonor maror thiañ loiyóre de hárami torika loi hamai tá thiañ loiyóre no óibo. Masala yíanoré Fotowai Cámi jild 5, sofá nombor 49 lombor fisthár modde leikké. Majmuul Anhar jild 3, sofá nombor 95 modde leikké. Tabyinul Hakaik jild lombor 4, sofá nombor 61 modde leikké. Arekkán masala óilde, uggwá manúic, zinda manúic, íbaye nizor hissár modde nize kurbani no goríyoré nizor maa baf mara giyé de, hítarallá kurbani gorédde óile, yián ki sóhi óibo naki sóhi no óibo? الجواب حامدا ومصليا, yíanor juab óilde, ze manúiccúa zinda asé, dóro mesal íbar fua ariya, fua uggwá zinda asé, tuñí zinda asó, tuáñr maa baf mara giyé, tuáñr uore kurbani wajib óiye de óile, tuáñrttú kurbani tuáñr nam loiyóre, tuáñr niyot loiyóre kurbani gorá foribó. Yián tuáñr uore wajib. Hétolla tuáñrttú kurbani wajib ónor baade tuñí tuáñlla kurbani no goríyoré nizor maa baf mara giyé yáto oinno honókiyólla kurbani goródde óile tuñí gunágar óiba. Sáñte sáñte tuáñttún kurbani no goródde tuáñr nam loiyóre, Tóile thiañ ki gorí féla foribó? Sódka gorí féla foribó. Sódka gorí félannan wajib. Asé né hotá? Yar fore zaiyóre tuñí ze murdallái tuáñr maa baf zehón ki mori giyé, íbar nam loi kurbani goijjó, híbar sowab íbaye faibó. Ar ekkán masala óilde, mesal dóro, tuáñttún 10 guru asé. Héçe bútore uggúa guru tuáñr maar. Tuáñr mattún niyot accíl de, háyat tákile guru íba maye kurbani goríbo, éilla mattún niyot accíl. Kurbanir dinor cómot aite aibar age age tuáñr ma ki ói giyé goi, entekal ói giyé goi. Zeggúa niki guru kurbani goríbar niyot accíl, guru íba asé. Te tóile ehón híba ki maallái, mattú ze niyot accíl kurbani goríballái, ei hísabe ma to mori giyé gorí no fare. Hétolla januar íba, guru íba ki kurbani gorónnan zoruri óibo náki zoruri no óibo? Asé né hotá? Ar íba ki añár nam loi gorónnan bála óibo, onor nam loi gorónnan bála óibo náki maar nam loi gorá foribó? Asé né hotá? Yíanor jowab. Yíanor jowab óilde, hoóde zeggúa niki tuáñr maar uggúa guru asé, guru íbar mazé tuáñr bái boin beggún córik, beggúne kintu miras faibó. Te tóile uçá hoóde tuáñr maye erada goijjé de, nozor no goré. Etóle beggún guru íbattú miras faibó hísafe, etóle guru híba tuáñr maar torfóttun guru íba kurbani gorá, tuáñr maye honó wosiyot no goré tuáñre kurbani goríballái. Te tóile ma mori giyé goi, guru íba táki giyé de óile, guru íbar mazé tuáñr bái boin zedún asé beggún wares. Etóle íba kurbani gorá ki no óibo re, wajib no óibo. Zodi tuáñr ma bafottún, tuáñr ma mori giyé, tuáñttún honikka nai bái boin, tuñí ehón guru íbar malik ói giyé goi, wares ói giyé goi, en óile tuáñr ektiyar. Tuñí íbare tuáñr maar torfóttu kurbani goillé faribá, tuáñr torfóttu kurbani goillé faribá. Arek surot, zodi wares asé, wares beggúne zodi razi óiyore ki, razi ódde óile, maallá guru íba kurbani diballá, zedún guru íbattú miras faibó de asé, beggún razi ódde óile, hé surotor mazé kurbani gorit faribó. Kintu waresor bútore nabalek fuain no táa foribó. Asé né hotá? Masala yíanore Fotowaiye Cámi, jild 6, sófa nombor 326 or mazé leikké. Al Bahrur Raik, jild 8, sófa nombor 177 or mazé leikké. Tabyinul Hakaik, jild 6, sófa nombor 7 or mazé leikké. Fotowai Muhammadiya, jild 26, sófa nombor 245 or mazé leikké. Arekkán masala óilde, uggúa manúic, gorib manúic, zibar uore kurbani wajib no, zibar uore kurbani wajib no, híbaye nizor nam loiyóre, nizor lái kurbani no goríyore, nizor ma mori giyé de maallá kurbani gorédde óile jayez óibo ki no óibo? Uggúa gorib manúic, zibar uore kurbani wajib no, íbar ma ya baf mara giyé, íbaye kurbani gorónor niyot óilde, nizor lái no, nizor ma baf mori giyé de tarár lái gorédde. Yián ki jayez óibo náki jayez no óibo? Hoóde jowab óilde yián jayez óibo. Nizor uore kurbani no, wajib no de óile, yar fore kurbani gorédde óile, ma bafor lái honó osubida nai, gorit faribó. Dóilla niki uggúa manúic búka asé, bát íbaye nize no háiyore ar ekzonore hábonnan jayez, sobor goríyore. Yá yó de endilla nize nizolla no gorí, ar ekzonolla gorón, ma bafolla gorón, yián kire jayez. Asé né hotá? Masala yíanore Fotowaiye Muhammadiya, jild 26, sófa nombor 246 or mazé leikké. Fotowaiye Cámi, jild 6, sófa nombor 335 or mazé yó leikké. Arekkán masala óilde, uggúa manúic zibar uore kurbani wajib óiye, manúic íbaye nize kurbani, nizor torfóttu kurbani wajib óiye de, nize kurbani gorér, dile dile niyot gorér de, Allah tui sówab fine añár ma mori giyé, mare dis. Añí añár kurbani wajib óiye de yián ada gorír. Foroz ada goille zekkán sówab asé, e sówab fine Allah tui añár mare dis. Añár baf mori giyé, bafore dis. Éilla niyot goijjé de óile, Hé niyot gorí kurbani goijjé dé óile yián ki sóhi óibo náki sóhi noóibo? Óde juab óilde kurbani sóhi ói zaibói. Kurbani sóhi óibo, íbar to íbar uore kurbani wajib accíl, wajib ada ói giyói. Sóab ziín niki asé, sóab Allaye híbar eklásoré saiyóre, ze kurbani goijjé íbareyó dit fare, íbar maareyó dit fare, Allattú honó sóabor ki nái, homi nái. Ótfai no de hotá. Ekkán hotá, ekkán masala. Arekkán masala óilde, tuáñr maye wosiyot goijjé dé kurbani goríbolla. Tuñí ei hísabe, mesal tor uore, tuáñr maye ki hoiyé, "Ó fut, tui fottí bosór bosór añálla ekkán ekkán kurbani goríc." En hoiyóre wosiyot goijjé, tuñí tuáñr mar wosiyot fura goríbolla kurbani goijjó. Hé no dóile hóde gusto ín sódka gorí fela foribó. Gusto ín tuñí hái no faribá. Ar zodi maye wosiyot goijjé dé kurbani goródde no, tuáñttú malla muhábbot asé hísabe tuñí malla kurbani goródde. Ótfai no hotá, nofol kurbani, tuáñr wajib ó dóro, tuáñttú kurbani wajib óiye, tuñí ek bák tuáñr wajib ada goijjó, ar ek bák nofol malla diyó, ar ek bák nofol kurbani bafolla diyó, ar ek bák nofol kurbani báiyolla diyó, hóorolla diyó, hórilla diyó, ín beggúnor gusto tuñí háit faribá, maincóre hábait faribá. Ótfai no de hotá. Masala yiánoré Fatawa Cámi jild 5 sófar nombor 328 or mazé leikké, Al Muhitul Burhani jild 8 sófar nombor 473 or mazé leikké, Fatawa Muhammadiya jild 26 sófar nombor 248 or mazé yó leikké. Arekkán masala óilde fua sóforor mazé táke. Kurbani zettór mazé aiccé, bafe fuar torfóttu ki gorí felaiyé? Kurbani gorí felaiyé. Keén hoiyóre? Añár fua bedecóttu aile añár fuattú añí ki loi felaiyum, tiañ loi felaiyum kurbanir, añí fualla ki gorí? Kurbani gorí. Olekin fuar gá fua sira, bafor gá baf sira. Ek bátor mazé no, bafor gór bafottún, fuar gór fuattún, bafor hamani bafottún, fuar hamani fuattún. Tóile bafe ze fuar ejazot sára fua sóforottú aile tiañ loi félaiyum hoiyóre, fuar torfóttu ki goijjé? Kurbani goijjé. Ettór mazé fua zettót aiccé, fuaré hoiyé, fuaye yó baforé ki di félaiyé? Kurbanir borat diyé hoiyé de bafe, to baforé ki di félaiyé? Kurbanir borator mazé zaá bafe tiañ báñgi diyé, tiañ íba di félaiyé. E surotor mazé hóde kurbani yían ada óibo ki noóibo? Hóde juab óilde kurbani yían sóhi noóibo. Kurbani sóhi óibolla ejazot laibo. Fuattún ejazot luwa foribó, fuattú foóila ejazot nólo. Ejazot luwa sára kurbani goijjé de yíanolla bóli ere kurbani yían ki noóibo re? Sóhi noóibo. Ótfai no de hotá. Tiañ di félaiyé de óile fuaye kúci, yar fore kurbani ki noóibo re? Sóhi noóibo. Zodi íba boro januarot goijjé de óile, guru, mucót, uñçót goijjé de óile, e surotor mazé aró zará córikdar ókkol asé, hóde tarár kurbani de ki noóibo re? Ada noóibo. Tará beggúnottún, ótfai no de hotá, kurbanir kimot hóde ki gorí féla foribó re? Sódka gorí féla foribó. Etóle húlasa, añáráttu yad raká foribó de, honíkkiyór ejazot sára. Onoráttu boóut kiyóttu fuain bidec asé de asé, ejazot sára ki nogoríba? Kurbani nogoríba. Ejazot sára kurbani goijjó de óile kurbani yían ki noóibo? Sóhi noóibo. Guru mucór mazé bák diyó de óile bana tuáñr sóhi noóibo de no, aró oinno kiyór ze kurbani borat asé, ín de ki noóibo re? Sóhi noóibo. Íba to kimot ki gorí féla foribó? Sódka gorónnan wajib ói zaibo beggúnor uore. Beggúnor uore kimot ki gorá foribó? Sódka gorí féla foribó. Masala yíanoré Al Muhitul Burhani jild 8, sófar nombor 473 or mazé leikké, Fatawaye Muhammadiya jild 26, sófar nombor 252 or mazé leikké, ji, to eddur matuk, incállah, yar fore hon hon januar loi kurbani goron afzol, e mutallek boyan samne soli aibo, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.